ဒေသနာတော်နှင့်2005ခုနှစ်ကကိုဇာတိကိ1306ခုနှစ်ခုနတ်တော်လာပြီကျော်၄ရက်2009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 ခုနှစ်ခုနတ်တော်လာပြီ
ဒီနေ့ဥစဉ်တို့လည်းပဲမြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့တရားဒေသနာတော်တို့ကိုဟောကြားခွင့်ရပါတယ်တရားတော်ဒီကနေ့ညတရားတော်မြတ်ကိုနာယူကြည်ညိုကြဖို့ရောက်ရှိလာကြတဲ့ပိသဘောင်တော်ကောင်းတို့ကိုဥစဉ်တို့ဗတ္တရားဟောမှာလဲရှင်းလို့ရှိရဲ့ခௌဒကနိကေဓမ္မပရပါဠိတော်နိတယဝတ်မှာလာရှိတဲ့ကာထာတော်မြတ်ကိုအခြေခံပြီးတော့ အမျက်နှစ်ပါးတရားတော်တို့တရားကောင်းစဉ်လေးပြပြီးတော့ပေးတဲ့ဘောင်တရားတော်ကိုဥစဉ်တို့ဟောပါမယ်အမျက်နှစ်ပါးတရားလောကမှာဘယ်လိုအလုပ်ကိုလုပ်ကြရတာဟာမြတ်တဲ့သဘောရှိလေဆိုတာကိုမြတ်စွာဘုရားဟောထားတာအာဂတံဒုက္ကတံတေယောမကောင်းမှုကိုမပြုရခြင်းသည်မြတ်တယ်လို့ ယေရှုဘုရားဟောတယ်ကတင်စသူကတံတေယောကောင်းမှုကိုပြုရခြင်းသည်လေမြတ်တယ်လို့ယေရှုဘုရားဟောတယ်မကောင်းမှုကိုမပြုရခြင်းကဘာကြောင့်မြင့်မြတ်တဲ့သဘောလို့ပြောရသလဲကောင်းမှုကိုပြုရခြင်းကိုဘာကြောင့်မြင့်မြတ်တဲ့သဘောဖြစ်တယ်လို့ပြောရသလဲစသဖြင့်မြင့်မြတ်တဲ့လုပ်ငန်းကိစ္စကြီးနှစ်မျိုးလို့လည်းပဲဆိုနိုင်တဲ့အကြောင်းအရာနှစ်ချက် မိမိတို့ရဲ့ဘဝမှာအလွန်တရာမှအခြေခံကြတဲ့သိစရာလို့ဦးဇင်းတို့ရဲ့စိတ်ထဲမှာယုံကြည်ထားတဲ့အဲ့ဒီအကြောင်းအရာလေးနှစ်ခုเนาะမကောင်းမှုကိုမပြုရခြင်းသည်မြတ်တယ်ကောင်းမှုကိုပြုရခြင်းသည်မြတ်တယ်တဲ့အလွန်ရိုးရှင်းတဲ့အလွန်တရာမှလည်းပဲအခြေခံကြတဲ့လေးလေးနက်နက်မိမိတို့စဉ်းစားတတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အလွန်တရာမှလည်းပဲလေးနက်တယ်လို့ဆိုနိုင်တဲ့ဒီတရားခါတာလေးကိုအခြေခံပြီးတော့
ဘုရားတေသနာတော်ကိုမဟောကြားသေးခင်မနာကြားသေးခင်မှာတရားတော်အလုံးကိုဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ရဲ့အင်မတန်အေးချမ်းကြည်လင်တော်မူတဲ့မဟာကရုဏာကိုဒီစရာတရားလုံးစုံကိုတည်တော်မူမြင်တော်မူတဲ့သဗ္ဗညုတဉာဏ်ဒီဟုသောပညာကိုဒုမဟာကရုဏာကိုပညာကိုနှစ်ပါးစုံလို့ဖြင့်ပြည့်စုံတော်မူတဲ့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကိုယုတ်တည်မြတ်လို့ရှိခိုးပူတော်ကြအောင်စို့အလုံးလည်းဥချီမူပ
Huni wanama kaya wesi menau ciwi tongli tuara pana mapje. Dokwa yojo leso moga sheko unyopa i miaso apea. Mian neba dia ro le sadem biro na yu cinyu mata jaya om ya. Aga dan do ga dan tiyo pisa da bedi do ga dan. Kedien sa tu ga dan tiyo yang kedua nanu da bedi. Tema berapa liro ni dia wedema. Di dia di tena ga daro miagli. Ya suapia ho dara wukmadan dia dara shire. Agadam dogadam tiyo pisa dabedi dogadam Kedensa tugadam tiyo yang kedua nandu dabedi Dogadam makaune mugo agadam mabiyuya jendi tiyo miyalawi Makauna maluya jendi miyade Yuyuli Agadam dogadam tiyo Makaune lodi, makaune biori, makaune twiri, mimi tanda ma mepsia on chuza atoya jendi, miade, pabiulole, jang biaje kelipa. Pisa dabedi togeda. Togeda makaune lodi, sura pisa nauka lama dabedi puwaya dade. Makaune lodi, sura nauda cima mapsia dade, puwaya dade, siya dade, pemaya dade. Tajang bu banyen se jen ye jang de ampe de eri makau ne mure go malup she ong shang leng neng yen di nye de di ne ama ujen do pe da bong do ngong do nye de sure pama asika long le na de ve na kwa twa ne de lo ujen te ne ma yong nyam bu sure de ve te miu ma shong ne mu na ya de sure de ve te miu nye de suma ro ma shong mu bo no nye de suma ro မယုံညံ့မှုပေါ့ဒိဗေကနှမျိုးရှိရနော်မြင်မြတ်တယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်နိုင်နေဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ဒါမိမိရဲ့တန်တမ်းမှာစိတ်ရဲ့အလိုကိုမလိုက်ဖဲနဲ့ပုထုသင်တဘာဝမကောင်းတာလုပ်ခြင်းစိတ်ပေါလာတယ်မကောင်းတာပြောခြင်းစိတ်ပေါလာတယ်မဟုတ်တာတွေးခြင်းစိတ်ပေါလာတယ်ဒါကိုစိတ်အလိုမလိုက်ဖဲနဲ့အဲ့ဒီမကောင်းတာတွေမဟုတ်တာတွေကိုမလုံးမိအောင်မပြောမိအောင်မတွေးမိအောင် ဒီမကောင်းတဲ့အလုပ်တွေရဲ့အကျိုးဆက်တွေဟာဆင်းရဲဒုက္ခတွေသာဖြစ်တယ်လို့မမကန်ကန်သိမြင်နားလည်မှုရှိရှိပြီးတော့ဒါတွေကိုမလုပ်ဖြစ်အောင်ရှောင်ကျင်လိုက်နိုင်ခြင်းသည်ဘဝမှာအမြတ်တစ်ပါးပဲလို့မြတ်စွာဘုရားဟောတယ်။ဒါကြောင့်နံပါတ်၁အမြတ်တရားကိုရိုးရိုးလေးမှတ်မယ်နော်။မကောင်းတာတွေမလုပ်ဖြစ်ခြင်းသည်မြတ်တယ်။နောက်နံပါတ်၂အမြတ်တရားကတင်စသုကတံတေယောယံကတ္တဝါနာနုတပတိ ရန်ကံမှာအချင်းကောင်းတဲ့အမှုတွေဆိုတာကတ္တဝပြုတ်ပြီးတဲ့နောက်မှာနာနုတပတိပူရတယ်ဆိုတာမရှိဘူး။တံကံမှာထိုကဲ့သို့ကောင်းမြတ်တဲ့အမှုတွေကိုသူကတံကောင်းမြတ်တဲ့တံကံမှာထိုကဲ့သို့သောအမှုတွေကိုကတင်စပြုရခြင်းတည်လည်းပဲတေရောမြတ်တဲ့။ကောင်းတာလုပ်ဖြစ်ခြင်းတည်လည်းပဲမြတ်တဲ့။ကာယကံမှုဝစီကံမှုမနောကံမှုလို့ဆိုတဲ့ကံသုံးပါးဖြင့် ကောင်းမြတ်မှုတွေဖြစ်အောင်ကြိုးစားအထုတ်ပြီးတော့ဒါနမှုသီလမှုဘာဝနာမှုတို့မိမိတန်တမှာဖြစ်ပေါ်အောင်ကြိုးစားအထုတ်နိုင်ခြင်းတည်အဲ့ဒါလေမြတ်တယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲသူ့မှာလဲအကြောင်းပြချက်လေးပါတယ်နော်။ကောင်းမှုဆိုတာနောင်တစ်ချိန်မှာမပူရဘူးတဲ့။ဒီနေရာမှာဦးဇင်းတို့ပေးတဲ့ပေါင်းတဲ့ကောင်တို့မပူရဘူးဆိုတဲ့စကားလေးတော်တော်အသုံးများမယ်လို့ထင်တယ်။သူ့ဘာမှပူစရာမလိုဘူး။စီပွားရေးန
ตั้งแต่ยาจีเนี่ยปฏิบัติเราปูเสียไม่รู้แต่ถ้าอยู่ปูบีเราที่ยังชีได้รู้ดีกับบางอย่างมันยากเนาะตั้งแต่ยาจีเนี่ยปฏิบัติเราเลยปูเสียไม่รู้เลยอันนี้ทางกูอย่างมันยากเนาะปูเสียไม่รู้เลยอันนี้ทางกูอย่างมันเนี่ยยาจีเนี่ยช่วยปูเสียไม่ชีได้รู้ดีกว่ารู้ทางมาปูเสียไม่ชีได้อันนี้ทางมีกูยานายเนาะคุณเด็กอะไรมาเราอุจินุดีรู้ ชีวายเนี่ยปฏิบัติเราปูเนียร่าชีกังชีนายเนี่ยจะมาเนี่ยปฏิบัติเราปูเนียร่าชีนายเนี่ย
ပေါ်တန်တရားရင်းတဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပူနေရတာရှင်နိုင်တယ်ခုဒီမှာမြတ်စွာဘုရားကမပူခြင်းမူးဆိုလို့ရှိရဲ့မပူတတ်တဲ့မပူစေတတ်တဲ့တနည်းအားဖြင့်ငြင်းအေးစေတတ်တဲ့ချမ်းသာစေတတ်တဲ့ကောင်းမှုကိုပြုရမယ်ဒါကြောင့်ကောင်းမှုကိုပြုရခြင်းဒီလည်းပဲအမြတ်တစ်ပါးပဲကောင်းမှုဒီနောက်တစ်ချိန်မှာမပူစေရဘူးစိတ်အေးစေရမယ်စသရာရအစဉ်ပြေစေရမယ် ကောင်းမှုသည်နောက်တစ်ချိန်မှာမပူစေရဘူးစိတ်အေးစေရမယ်စသရာရအစဉ်ပြေစေရမယ်ကောင်းမှုရဲ့စွမ်းအင်တတ္တိဘုရားရှင်တို့ပေးတဲ့ဘုံတရားကောင်းတို့ဒီအလွန်တူတောင်းတဲ့ကာထာလေးမှာစဉ်းစားရတဲ့အများကြီးရှိလာတယ်နော်နံပါတ်1အမြတ်တရားကဘာလဲတို့မြတ်မကောင်းတာမလို့ရခြင်းသည်မြတ်တယ်ဘာကြောင့်လဲမကောင်းတာဟာနောက်တစ်ချိန်မှာပူပန်ရလို့နံပါတ်2အမြတ်တရားကဘာလဲတို့ကောင်းတာလို့ရခြင်းသည်မြတ်တယ်ဘာပြောလို
Makaumbu sudah tak tahu aku pulang on belu ni sedele. Kaumbu sudah tak tahu aku ijang on belu ju saudele. Dagli ku jenu. Tama pada Bali Roma lagi deh di tanah ini ku we cikam biru. Yo yo sin sin lulu ku guli piobu si ku tarik. No. Pada ku jenu vegan isam biru piobu jenu sudah. Tukar dalu sudah di makau ne muriha tak tahu aku belu puan si dele. Dagli. Ujenu Tumabara Bali Rorema Yaswabhya Horo Mugere Nakada Liri Uchikhan Biro Bjojime Shemaka Watema Yaswabhya Hogere Kata Liri Vok Ida Tosadi Pisa Tosadi Papagari Uviyata Tosadi Do Tosadi To Vihenyadi Dhritava Kama Kilita Madano Kata Liri Vok Shire Dhritava Kama Bjoro Papa kari, makau na aku pule sihir pokodi. Ida to sedih, tiwa malave suye yade de, puya de de. Pisa to sedih, naun loka malave suye yade. Ubiya ta to sedih, na bazung to wari ma suye yade. Ada no mimi ye, kama kilita. Nyen no ne alu de go tek to wam nyen biro leve. To to pokodi, wihe nyedi, lo amem puwan suye yade. Yang biru dah lego yoyo lebih jauh jemeno, makau na aku lu deh buku ha, aku lewe suinya le, naung lewe suinya le, ku lu dah le eri makau mu ye nyenwang mu rehu, cii biru mien biru lewe, oh ngalu dah le lu deh ha, makau na lu deh bala sure tuin le lewe, mimi hu eri makau mu ga pulau on suin on niset deh, lo dika dah lego mian suap ya. Zuko jangju biru horaro sura ujenu yaswabhya ledaga. Dekara maru alung jawu bida jang yali dekuwa. Sungra wadda dama sura ko jangju biru horaro. Adi dekaji ga. Alung jese de dekaji diyao lu suja wazu. Lu ye lup sila lu siye. Lu dekuku wo lup biru. Mimi kana wo mimi ye mitaju wongu. Tanya ya rawabe. Tukar tu ye kanda, tu ye mida juta mungu belu ni ne tangen dale. Makau nari ku luden ni ne we tu tangen le. Tu ye wata pun wata ni sahre ma jodha raga. Toto si me chanda dia bawa. No dambe we ku, baza ku pshe biro, wacone thau thau biro. No asian lala po. Wapoi su ni le jinwi ku langte le. Ada out dua raga ni biru jiri ji biru cahala di ti lantai ni. Pima hari jana jinu ni amuigo hari jana jinu ni cuaca biru. Ada aku mimya biru hari waktu kampian biru tu itaane kono tu mida juga cahaya biru pula aku yang cahaya tau. Di lo ni ni tu ni lah. Ada miasa apa ya cangdo ni le tu yang ni ingat ti muiwu lo sure. Ada ni bang ngaji jolo. Di luar tu ada tuh tu sembilan ratus mahu ni lah. Nau dokan dia hari ka cuci je jauh lah. Kan dia hari ka alon tem ye de, nau suar de jauh mah de kan dia hari si de tu jauh. Tu ko nau buat dia orang ko masam nai nau tu lu dah de si de hari ka yang suar ada ka tu ko cuci mah. Lu beli si lah dong suruh. Tu kan aku mah najis di paula, puji di paula.
เออนั่นก็บลูมาตุมะคันနိုင်หูบ่อะแล้วบ่าหลุดตรงสรอกวัดหลุ4เบ็ดถอกตั้วไปรออ่อเนี่ยได้ถ้ามาตุกตุตัดตาเลยหลุดแท้เนาะแล้วจ้ามากองเนี่ยคาเจอมีตาสุฤาก็บ่าหลุดทางสออินทกาโกไปถ่าเลยอะแล้วไอ้เนมาเวอะหลุลาตรงขอก4เบ็ดถอกตั้วไปรออ่อล่ะวัดหลุอ่อล่ะตะเยเนยะ 4เยตองเยลียงาเยคนเยที่อ่อเลยอะไรอย่างนั้นหรือกะจ้าเราที่ตันอ๋อจ้าเราเมษวาพยาโกชอบเลยเมษวาพยาเดที่ส่งหน้าสุดเลยปกกว่าอลุนเยสเสร็จปกกว่าคนเยดองชีวีเดเนยอญาโยตุไอ้มาวัดดีโกมะเซอองตัดนี่เลยวัดดีออนี่เดลุเทนนี่ตาอมังกะวัดดีออนี่ดามะฮอตุโกไรออนี่ดาแต่บางวันจริงก็ไม่ลุเทนน่ะหรอกวัดดีออเลยลุเทนน่ะอะลุเมษวาพยาโกชอบดอเมษวาพยากะส่งหน้ากะวัดดีโกตัดนี่ดาหมอบผู้ตุโกไรอะไรออนี่เดอะตา ตัวเย็บจุดถ่ายกันเดียกตัวกูจูบีจริงยาวลาบีสุดเลยนี่ทำอยู่เอ็งอะไรเนี่ยไอ้ที่พวกกูสุดเดียวคนเย็บจีโร่เตี๋ยวตัวเราวิจิงเอจิโก้ยาวเดเอ็งอะไรกูจังบีโร่เมื่อสัปดาห์ก็มาเข้าหน้ากูลูดเดอลี่สีเดปุกัวกูเลยไปสูญยาเดปูลองยาเดนองเลยไปสูญยาเดปูลองยาเดกูลูดถ่ายเนี่ยนวลเนี่ยไอ้ที่ลูดเดกูมีนบีโร่เลยไปสูญยาเดกูลูดถ่ายเลยอยากกูโก้ได้ตีไหนหน้าอ๋อ เราแต่การมาดูยินดูดีเลยเว้ยแล้วเราจีเยสเสจีสูนีดารอมาหูตัวเราเลยไปปุ๊ดดินตบ่าวมาเข้าหน้าลีดีลูกมีดาพี่มีดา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 มีด
le biro aku tuh tanah ini mah siangku malu lah lori tadi katali. Nah ujian tadi katali ini senin dulu ya katali itu boleh ciri deh. Ida dapati bisa dapati papa gari ubiya dapati papa mi kedanti dapati penyau dapati itu kedeng kedor. Papa gari makamu gua pilih sih tapi kundi ida dapati di bawah lewe pulau yang bisa dapati nang loka male pulau yang ubiya dapati di bawah nampuan nampang sung tapi wari mah pulau yang papa mi kedanti dapati mengadi papa jumah re amu gua kedam pilih yang ini itu dua biru lewe dapati ubaya re penyau dapati itu kedeng kedor. Doge deng kedo, eri kulo dade makaune elo ye ju yan lepsi de makaune puwagu jau tua bi so yeno, peyo de lon lon kege kuwe tebe di puwaya de, tiga dali, makaune elo de puku ha kule puya de naung de puya lepe, ngama kaune ari lo dawa la pala sure e tuine le puya de, eri makaune elo de ga ju bi la bi sure makaune puwari ku jau tua de puno. Eri makaune bua di gua jauh dua bisu eno long ju tu gua buaya de eri lu lihat dari kata kata ujeno alung ti de no senti wada gua jam ju biru horama senti wada ga ya so pia ya boma long dia ma ji es es sudang ge na tu ye lawat de kara ti loga labu jauh de kara gua lu si de si gua si kan biru malu de malu tai dari mana mian lu de abjo de mabjo tai dari mana mian abjo de มาตุยเดมาตุยได้ดังมันเดียมาตุยเดียวแต่เป็นเราส่งตัวมีมายาลุ่มยาสวาพยากรลับบีรอผู้มีเมื่อชัวร์ลุ่มยาสวาพยากรที่วัดดีที่ขณะกูที่บัวมังอาพยากรผู้มีบัวด้วยความมีชีวูบลูมาตัวผู้มีลุ่มยาโรบูที่ลุ่มยาสวาพยากรมิงจ่าเลยแต่เมื่อที่วัดกาดตัวเย่แล้วเอาเงินอะไรกูตัวนู้นอยู่ตาวมาบีรอมยาสวาพยากรเสียกูตัวอะไรที่มาจะมาอีเล่จีเจพบยันนี่ตัวมาตัวไหนเนาะ แต่ท่านเจเนตท่านบิดาตุเรเบียคอลาละแต่ยันโอเดกามยาสวาบยาดีวดากาคุเจดวงจังโนกุลานีบาบียูตนาบลาวยาวนีบาบีตุเบนาเวยาวยาวดีบัวมารังอาโกตุพุมยาวกุเอมิชิโรกุเบนายาวลาบาบีเจ้าจาริเบนาเวยาวยาวที่ดวงจังเนยาวลาเลงอาโกตุพุมยาวลุเมียโรกุแล้วที่ดวงจังโนวะยีกังโกตุยโรตุบาลุเชโนยีโจเจเนว อะไรมาท่านเจงกูชาบีโร่ยี่จีวะกูชีดาวเนี่ยชาวชาวกันชีดียี่จีเด็กกันชีดาวเทโก้เนตัวอะไรฮะ
ตุมาเลยเวตุบิ้วถ่าได้อกุตุฤาก็นอกบวชดีจังอ๋อไม่ส่องနိုင်တော့ဘူးဆိုတဲ့အနေထားမျိုးလို့ဦးရှင်စီထဲမှာတွေးမိတယ်။အရှင်လက်လက်မြည်ကြီးတွေကိုဆွဲခေါ်တော့အกุตุฤရဲ့ဆွမ်းအားတတ္တိ။တဘာဝတရားတွေဒီကရမတို့ဦးရှင်တို့တခါတည်းတာမန်စဉ်းစားတာမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့တဘာဝကြာကြာလေးစဉ်းစားတာမျိုးလေစဉ်းစားကြည့်ပေါ့နော်။ဒီမြည်မျိုးတွေဆိုတဲ့ကိစ္စဒါတကယ်ဖြစ်ခဲ့တာ။ဘယ
ตัวเราก็ไม่รู้ล่ะเนาะแล้วกูมาတော့ตู้เหล่าสู่ได้อกุโตတော့ไม่ရှိဘူးပေါ့တိုးတော့อกุโตก็တော့อกุโตပဲအဲ့လောက်ကြီးမဆိုးတာပဲရှိတယ်ပေါ့ตู้เหล่าမဆိုးလို့ตู้เหล่าတော့ဒုက္ခမရှိဘူးပေါ့ဒါပေမဲ့อกุโตဟာသူ့အတိုင်းတန်နဲ့သူเนาะတတ္တဝါကိုနှိမ့်ဆွနိုင်စွာရှိတယ်ဆိုတာလေးကိုတော့သတိထားဖို့မလိုဘူးလားတို့လေ ถ้าอย่างไอ้ที่ศีลเทวดาก็ไปจ้องปุ๊บไปแล้วดีกาถาเลยยัสวาพะฮ้อมะก้องน่ะลุ่ยเนี่ยครูแล้วปูยะได้หนองแล้วปูยะได้งามะก้องน่ะลุ่ยถาดาบาล้างสุดะอตวินเนี่ยแหละปูยะได้มะก้องเนี่ยบวชดิโกยောက်ปีสุยเนาะไอ้ห่าอลนอจุอธุโกไปปูยะได้ไอ้ล่ะศีลเทวดาก็วิจิยောက်ตั้วไปสุดะตုံลุ่มมุกินเนี่ยยัสวาพะฮ้าโกอมุญุปิมาสอกาแก่ได้ด้วยจ้องตุ้มมาแล้วเป တုံတုံလှုပ်လှုပ်မရှိဘဲနဲ့ငိမ့်ငိမ့်ကြီးကိုခံရတယ်ပူရတယ်ဘလို့ပူရအောင်ဆိုတော့သူ့ရဲ့ခေါင်းကအပေါ်တန်မြေပေါ်မှာတဝက်လောက်ဝင်နေတယ်လို့ဆိုတယ်သူ့ရဲ့ခြေထောက်ကလည်းပဲအောက်တန်မြေပေါ်မှာတဝက်လောက်ဝင်နေတယ်အဲ့ဒါဦးဇင်းတို့တန်ကြုံတွေကအပေါ်ခေါင်းကနေပြီးတော့အောက်ထိပေါက်တယ်ဘေးနှဘေးကနေတစ်ဖက်ဘေးကိုပေါက်တယ်ရှစ်တဲတွေကနေနောက်ကိုပေါက်တယ်လုံးဝမလှုပ်မရှ
ตะบอมิวเนี่ยตรงลงหมู่ไม่ရှိတယ်မြတ်စွာဘုရားကိုပြမဆောကလို့တုံလုံးမှုမရှိတဲ့သဘောမျိုးနဲ့တုံလုံးမှုမရှိဘူးဆိုတာစိတ်တုံလုံးမှုမရှိတာကိုပြောတာမဟုတ်နော်သူရုတ်ခန္ဓာကိုကြီးကငြိမ်ပြီးတော့ကိုပဲဒီအပူကိုခံရအောင်တော့ဒီနေရာမှာဦးဇင်းတို့အကုသို့ဆိုတာပူလောင်စီတယ်ဆိုတာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နောက်ထပ်မှတ်သားစရာကထာလေးတစ်ခုပြောပြခြင်းနေတယ် นาหิปาปังกตังกัมมันติสุขีรังวะมุสสติตะหันตังบาละมะฤติปัตตมะสันโนวะปาวะโกติสุขีรังညှက်ပြီကစားနွားနှုတ်တိနမုစ္စတိမချင်မသူအခိုးမလုပ်သေးဘူးတဲ့နော်နွားနှုတ်လေးညှက်ပြီကစားလက်လက်ဆက်ဆက်ပေါ့ချင်တာတွေတိုးတာတွေအမြုပ်ထားတာတွေမရှိသေးဘူးအဲ့ဒါလိုပဲတဲ့ကတံပြုတ်သစ္စာဖြစ်တော့ပါပါမကောင်းမှုတိနမုစ္စတိအခိုးမလုပ်သေးဘူးအကျိုးမပေးသေးဘူးအစွမ်းမပြသေးဘူးတဲ့ ဆိုလိုတာကအကုသို့ဆိုတာအခုလုတ်ပြီးတာနဲ့အခုတန်းပြီးတော့ဆင်းရဲတာတော့မဟုတ်သေးဘူးညစ်ပြီးကစားနွားနှုတ်သည်လက်လက်ဆက်ဆက်ပဲရှိနေတယ်မချင်သေးဘူးမတိုးသေးဘူးမြုပ်မထားသေးဘူးအဲ့လိုပဲပြုတ်သစ္စာအကုသို့ဟာလည်းပဲတောက်ရှောက်ကြီးအကျိုးပေးတာတော့မဟုတ်ဘူးတဲ့ဟောမဟုတ်စံတော့အခိုးလွတ်လာပြီအကျိုးပေးလာပြီအစွမ်းပြလာပြီဆိုရင်တော့ဘတ္တမဆံတော့ပြန်ဖုံးထားတဲ့မိခဲကဲ့သို့ ဘတ်သမဆန်တော့ပြန်ဖုံးရထားတော့ပါဝကောဤဝမိကြီးခဲ့ခဲ့သူဘာလန်လူမိုက်ကိုတဟန်တန်လောင်ကျွမ်းပြီးတော့အနွေတိအစင်လိုက်တယ်တဲ့ပြောထားပုံလေးအလွန်ကြစ်လက်တယ်နော်မကောင်းမှုကအကျိုးပေးပြီဆိုတော့ဗါတဲ့တော့ပြန်ဖုံးထားတဲ့မိခဲလို့လူမိုက်ကိုလောင်ကျွမ်းပြီးတော့အစင်လိုက်တယ်တဲ့တချို့ကာလာပေါင်းများစွာဘဝပေါင်းများစွာပူလောင်မှုတွေနဲ့နော်မကောင်းမှုရဲ့အကျိုးပေးတာကိုအစင်လိုက်ချင်းခံရတာမရှိဘ
Agudo sura makamu sura kululu kusinya daro mahu nyebi gaza nuanulu dausau cintu tuara ro mahu tapi jubi bi suino pada ro ya pung dare migelu memiau bo haula lumai ko laungjuan biro asin lai de ire lo tiga tali ga go miya suap ya bajang hora ro punya lo dema pada bali ro ma miya suap ya hoge de katari ha jau me hoge pioge de katami siu ဟောစီရပြောစီရအကြောင်းတိုက်ဆိုင်လာလို့ဖြစ်ရအနေထားနဲ့အံဝန်ခွင့်ချမ်းဖြစ်အောင်မြတ်စွာဘုရားဟောခဲ့ပြောခဲ့တာဒါကြောင့်အလွန်လင်းတဘာဝကြာပြီးတော့အလွန်ထိမိတဲ့ဒေသနာတွေဖြစ်တာ။ဒီကထာကိုမြတ်စွာဘုရားဘာလို့ဟောတာတော့ဆိုတော့ဦးဇင်းတို့မြတ်စွာဘုရားလက်ထက်ကအခါတစ်ပါးမှာရှင်မောက္ကလံကုရမျက်ကြီးနဲ့အရှင်လက္ခဏာကုရမျက်ကြီးနှစ်ပါးခေစကုတ်တော်မောကနေဆင်းလာပြီးတော့ရာသီယုံမျို
Ada gereja kau dong kawan tene yama, si mama kau nangkuro mejia, ne yadu kugo cipi rop jau nomu reire. Ada go si nle kanaga tui reka, oh di si meji, jau mesi bene me piu mu, walu me piu leme di wusho, piu nye ya jau mu me ya. Alu me reka jero, si mama kau langa ngasi ne di i jau yago, pei da su ne me suwa pia si yau ma me ba, alu me si re. Ada ne, si meji ne ba, miu re su ngan jua su pung pi. Nyajang ka kala yau de ka jama pi da so ne miya swa piya shigu na bata chua la biro. Shin leka naga menaka kisa u miya swa piya shima we shima mokla ngu mi de. Shin piya mle donga kisa ko dong mawa shin la shin piya pa jong piyo no mu de le. Lu mi de ka shima mokla nga nga shin ne. Ma mui pi da ji de ka ngu dui lu miya lu nga piyo na. Shuza na ne chi biro ji de mui pi da ji de ka ngu tu tu ya de. Kau ngah luye kau, mianah galah luye mianah lu sure. Kandiaru ye si mambo sanje mu, ada daloga ji ye sanje mu, tapawa diaru ye sanje mu, di kalau macam ujinu nyamam mina mu no. Eri mubjek dah jika jurnal ni cipir ciri, ada amiga ni kau dayong, atu ni mah miri long long tua lagu le mianah le. Kau ngah ni biru amida on lebe miri long long tua lagu mianah le. Eri lo miaro di mubi daji ga di longjong mu ye danjong lo naji ne kaya kede nyinyu dan gole piure lo sore. Eri mubi daji ye seng gole shima mokla miare atang gole jaya le. Eri miya jaya le kajero tu pasen na miro. Oh ngama di lo suwa de doka de pshipu de jong de yari pama mishiro. Di lo doka jong de yari jong de yari pama mishiro. Ada kalau macam ujian rumah lor, itu lom yuk yolo, meyadehu. Tapi yang tu bawa aje, lom kau doa re aci nehu cibiro, wamyang biro, piono mula. Lalu si mama kelang kurang jadi gak mesiro, mesiro piaga, hau dehre. Ngalewet tapi nyudah nyaya biga, tapi yang si biga zarega, eri muzi dajiu ngalem nyenehre. Tapi me eri ronga. Ngamien lu miene hari lu darika lu tiang mamsio. Taja mejongji le lu di angku dopsi masulung. Apa kang tati mesir le tu jang apa suku mati mubi daji gu mien lu mepihoke bu le mesua pia. Aku ngaya depi tawakari ha. Adi mien cici suap si nenai nyawa bisua. Asih mama kalau miene no. Mesua pia le miene. Tapi mesua pia barero. Tadi mesilu, mayungji le luri, biasa masuklu, mabiokai bule. Tadi kan langsung nanti yang kau. Kudu jenis suraga. Kau yang mienai so, aja nai so, alihku langsung tinggi jalan. Tinggi lu lebe. Mienai no mayungmu sura luri, mianji sih. Mijaya yang no mayungmu sura luri, mianji sih. Tega-tega kau mienai ne, kau jalan ne lebe sura langsung yang mana. Kudu cacing naji no. Di mubijik naji ku, ujenu. Si mama kelang kurang macam mien eh, tapi si yang lekna memien. Eri si yang lekna di taman boku mahau tu yang na boku, yang na si do lewe tu memien naio. Di dalam tu macam naio. Ada ujian ujian ada si dega balik. Taman tu tu koko boku ni memien naine si sura masuotane, macam naine adan sura masuotane. Yang na boku jiri dalam memien naine si ni loga jima si eh. Jangan abu guji di, macam mana ini adnan surat dan loga jima sih le. Seni adnan ini kan, jodoh dia kan, masih lama sih le. Dah gua mian ini, jangan ini, nanti mian dia nyam masih. Tuh bawa yang lain. Ada ujian tu benda bawa tu orang tu. Oh, di bawah loga ji, di tanda loga ji. Alun dia mana sanjaya bala. Nale bulu le no. Tak apa lu ujian kan dari gua uji jupi lo pion di dalam surat coba lu lu wajib kan lu jual dari sini ah dari kan dana jadi bawa mesiu mu sore dua mio, hula. Tapi loga jima kuti nene nebeha lu cium jang ne kumati nene nebeha lu cium jane kuti nene agat desu ya kumati nene dia tindang kerici biro dong si nene lu ujian kan dia, hoi lah. Tapi yang gua gua ujian tinggi dah boleh melu abu lu dia no. Tamiya swabhiya lathaka pshikhere pshibhiyat kuwa. Eri ma yahan origa di mubjik dhajiya bhajao di lo dhokha go khayaan dhali.
Di emisi dia tu jom nyawa piaga, mubi daji di jom lego ninge piopia. Di mubi daji kata kuda warunga, leh temati yang pikir lu sure. Kengam jekam bi mal lelu biro saya re, temu panjang mubi wale leh temati yang. Ratu ye leh rone meni mui ma ujinu. Bisi kapoda simnya dewa galebe, dengan yang lih sab biro, terindah unasi de, tiket dari sab biro. Era barang ini miore masih jare. Tapi Singapura semuanya kunci nyonya dek kalau mereka jangan yang kau supaya biro lah biro pun nyonya puso jarah sih dia. Entah dek kalau mereka larai kama. So tu kalau leh sama je cycling ni di jogging ni di kuluri kan neng dua jarah mew sih dek. Tapi cycling ni di neng biasa sih dia. Jogging ni di neng biasa sih dia. Eh di biasa sih dia kunci biro di leh sama kah. Toda domna da buaya dek. Luri itu tahu mana meyau luenga miara kaca. Lalu tuha dahu ji birong asiwai tiga ide siwai tiga ide sura adui neme aku tu tu ayam sianida. Luri suraga ku tuh ide lu kanza jaya lawan. Bujang aja lega pisah biru tuh jimida. Oh, dekelu dah di leda maga. Luri ngan lelega ne pisah biru pisah gabora simya ku tuan biru pun meja dah tuju cendian dah dah tuan bahasa su biru. Langgili mian pop bilai mesuheno, toto kau ne ini tham yupsi tuan ini. Tapi dua elusi ku mesiu. Biasi dia sura dua ne we, toto tham si dia. Ada ne luri ku jolu mian le kajar dua balu le. Hari biasi gabora si lo ngasih wajib tiga ya lah. Di biasi gabora di nama si ma ime dua elu dua ya. Kau ne we kan lu mesuhen le lu lu jawa le. Lu gaji ma. Apsiaga Allah mesyawa, no. Tapi luri suraga, kau ne apsiu tuh ikhiri, no. Ma kau ne apsiu betul jalan nyari, no. Dan tuh luri apsi juga lonsore. Bisa kapuda asimya sungan tuan di rumah. Adi bisa kapuda asimya terindah nanti kejauhan lego misu pelai deh, no. Ada unsur jenis luri si tu mesu aku longgo jai kuap sesi pelai deh. Tapi bisa kapuda asimya pihon cua lawi suro tengah jauh lega mesiru milang pihon lipi deh. Kiri dah ada kongkang bida yang na buku pilih dua jam si tiga itu sura besi malu. Tercacang dari niat kuku jawab mama. Tuma bati kai muma mesiu. Tiga muka baju masih malu. Maka orang lalu dari buku ma aji je silip me. Tapi kedaga di maka orang lega lebih kata kalau tiga itu lu lu dah menega mesti jahu puno. Lalu di luar ni ini ho naudo. Jadi nengah jalan ada kajar api sehingga bodoh semnya ku pumio jago. Dengan mari usuh pun biro laja biasa. Di jauh api sehingga bodoh semnya ga masih lor. Bejua dolem betibu cenyem jaja suja. Do doa maci nai ni de di le temaga baca biro rumsu lor. Menu ya api sehingga bodoh semnya di nama ni ne aduh ya jangan ngam bisu pelai de. Doa ga maci nai ni o. Elu le biro lai yo lu de ga ciza di lu yu maya lecago. Tiada dua biji kapurda semuanya luar ada subiru. Tiada dua le wine biru jajan najara. Ini nara ada biru dia. Oh, dia orang yang tinggi kita. Ada dia kajero ngaji ku jauh dia. Ini ngaji kan luda kama ku muzi dah jilam sete. Miga ni kau ti dua ni ma milau ni dia. Kau ni miti miga bi biru lau ni dia lu sure. Lom mimnya de, mimnya song lu piaya me, piaya biye, mimnya song lu piaya me. No di bisi kapoda, asyamnya ye, netanya, cang lego, milang day tuengere dua jang tu kana ini ka, apa sih no, milang ni. Tule milang ni de kana ini ku, jahre. Kande yaro ye, si mambo, sanje bo, tija bo le, tiri tha bo mesiu la, sih. Eri ma eri cang ya lego, cikam biro, sologa kata lego, mesiu apa ya hawa. Nahi babang kedang kaman tizu kiran wa mousedi Dahan dan bala menuiti padamah sanawa pabako Nyibi gaza nuanu mechendi metu tizu lupi gaza aku tuga le tau syau jubira maho Jubi bi suyeno piyabong tada mige lu lumaiku longjuan biro asin lai de Hawla Tajang bida bongtu tukangu Makombu sura aku lewe bulan sinyari Nama lembe pulang sini aja sura jugo be pisir de. Ngamakau nari lu dada bala sura dua ni lembe pulang ya de. Makau ni bawa jubi ni gua jambi sura lembe longge pulang ya de. Tajamnya suapiaga.
agadan dukadan teyo pisa dabri dukadan makaung mugu mabiwa jendi amia dabam shede makaung mudi naudi cima pulang zede de adwa jao du jong biaja dene du alondi yama kai maula pulang zede aludi gu malung mira kaung ne mola bia sin ye zi me aludi gu malung mira kaung ne lu piowa mabo hola ta jang bida bongdu dongdu bawa ma di amia de yali ne ni ne nyabu malula budu zine ye se tu tu ku ku da uzi no yo de kara maru yo ปัปปะตะเมระมติมโนสุเรติมะก้องน่ะรอสึกก็รอเปาะรอเปาะดาบ่ตู้ตอกูกูกูอ๋อดีเปาะเปาะมีเนี่ยดีอลุลุมีเนี่ยทางก็ทุกข์ไปเมอลุติอเปาะดิวาล่ะสุเรชงจีมุติเมมุตระเปญญาอุชีไปแล้วดีมะก้องมุลุ่ฉินสิเปาะฉินสิป๊อกล่ะได้คําเดียวว่าไม่ลุ่มีอ๋อไม่เปาะมีอ๋อติ้งๆหน่ายมุอี้จีดาอลุทิ้งๆหน่ายไล่ตาเนี่ยอเมตะบ้าเนี่ยปี่ส่งตัวเรลุไม่ชวนไหนมุล่ะ กูโกโกไม่ปูยาอ๋อจูซาจินตะမျိုးဟုတ်လားအခုတော့ကပူစီတယ်အခုတော့ကိုမပြူဘူးဆိုတော့မပူရအောင်จูซาจินတမျိုးလို့မဆိုနိုင်ဘူးလားဆိုနိုင်တယ်ဒါပထမအမြတ်တရားတစ်ပါးအောင်နောက်ဦးဇင်းတို့ဒုတိယအမြတ်ကိုဘာပြောခဲ့တော့မြတ်ကတင်စသူကတန်တေရောကောင်းနာကိုလုံမိလိုက်ခြင်းတည်လည်းပဲမြင့်မြတ်ခြင်းတမျိုးဘာပြောလို့တော့ကောင်းနာကနောက်တစ်ချိန်မှာမပူစီရဘူးအေးချမ်းစီလိမ့်မယ်ချမ်းသာစီလိမ့်မယ် ဟုတ်ရလားအဲ့တော့ဒီနေ့မှာဦးဇင်းတို့ဆက်ပြောချင်တာကကောင်းမှုရဲ့အကျိုးအာနိသင်ပေါ့ဦးဇင်းတို့ဓမ္မပဒပါဠိတော်မှာပထမဦးဆုံးမှတ်တမ်းတင်ထားတဲ့အုပ်စုကလေးကယမကဝတ်လို့ခေါ်တယ်ယမကဆိုတာအစုံအစုံနော်အဓိပ္ပာယ်တူတဲ့ဂါထာလေးတွေတခါတလေအဓိပ္ပာယ်ဖြောင်းမြောင်ဆန့်ကျင်နေတဲ့ဟောပုံတူတဲ့ဂါထာလေးတွေကိုစုစည်းထားတဲ့အပိုင်းကဏ္ဍလေးပေါ့ အဲ့တော့သောသောတုန်းကမကောင်းမှုရဲ့အကျိုးဆက်တွေကိုပြထားတဲ့ဂါထာလေးတွေနဲ့ဇက်တိုက်ဖဲကောင်းမှုရဲ့အကျိုးဆက်ကိုပြထားတဲ့ဂါထာလေးတွေကိုမှတ်တမ်းတင်ထားတယ်။ဒါကြောင့်အဲ့ဒီတွေကပဲဦးဇင်းတို့ယူပြီးတော့ပြောမယ်။ကောင်းမှုသည်နောင်တစ်ချိန်မှာတတ္တဝါကိုဘလို့ငြိမ်းချမ်းသွားစေသလဲ။တနည်းအားဖြင့်ပူလောင်မှုကိုဘလို့မဖြစ်စေသလဲဆိုတာလေ။နော်။ဣဒ္ဓမောဒတိပစ္ဆမောဒတိကတ္တပုံညောဥ
katadiro. Kata bonyo kamu go pilih si do pogo di ida moradi di wa malewe wam yau yare. Bisa moradi naudam lon loka male wam yau yare. Ubiyata moradi na bazung do bawa di ma wam yau yare. Ada no mimi ye kama wito de. Senjere eri alogule go de do wam nyembi do lewe. Toto pogo di pa moradi lon ju tu go be wam yau yare. Kau ne sikili, kau ne abjo. Kau ne elok dari ku kau teh pomi dua bi lu mi dua bi solusi ku leve wamnya wale nau leve wamnya wale ku lu dari eri elok li yat nasim bong sin je bong abje kem bong kau mi bong dari ku tuh biro mien biro leve palu aro wamnya wale suju liwa hula tajam kau nan lu aye wamnya wajin ye jauh lo diga thaga wamnya swabya babi lu horo no kata li diga oya jin ye No jau ni dan wutu gule di ne tuwa pe biro jo ye jata pu biro po nai ne wo. No di kada ho ya ji ye jau ngale pe tado alung di bida jau ya di ku ba be. Am ya shua pe ale de ga. Dan mi ga uba de ga ji shura shi de. No uba de ga bong nga ya lau chen yan biro ni da wo. No lo de ya ma tu da gong si shi de po ku du ji lo shu ya ba zo. Ra da ko ne yau de mi ko ne yau don tong a de tu mi da zo ga lo de ya ma si di ga shi de lo shu ya ba zo. No dadal lo ndi yane mui leo biro be ndi lagere nyinying chanya ndi lagere di dagaji. Bawa yan nau so unchi yau labi yoga be yan ni shen lo e yare go lebi bo. Daga de ching jaya no dadan zin ndi yame puku rai me pshim ndi jin shen jaya me ke keji di kuwa no. Lo lebi shoro dad mi de ga di pagen ji go lo si wan nying jam bo tau gu piu bo shu biro jan no shim ya di go pe biro pe de. La jan no shim ya di ga chua la de kama. Dagaji belo dia gumian na cha lu de le. Dagaji apa bio lo? Sim ya re. Paya dain paya dain mason lo de. Mahadri betana tu dan jigo de biro na ju lu bare re. Mahadri betana tu dan jigo down sura. No? Tu ye dia aji tu ye kaman lu ya lo. Mahadri betana tu dan sura beta do alung di no? Mimi kana ye Sibodain toh tawa dia miago tadi usi biro amma ganti au joza atau nire elau tadi beta elau
Adagu adesi kiyizi twinya sisi sese miaswa pia pipi shonzo hotare taudanyi. Yoga ya bain senya go timi yang belu chuza ya me. Wurna bain senya go timi yang belu chuza ya me. Si bain senya go timi yang belu chuza ya me. Nauso yong nan tama tama wati yari ne pata biro timi yang belu chuza ya me shura bain yili bain kue biro. Alom jibi shonzo hotare mahatri batana tauda. Eri mahatri batana taudanyi go yopa pire bo yanori ga wain biro. Adagu naye ne yoga ga pientan ne kajaro teche teche tu miyo miyo tuare tabo miyo lu lungeri na leong piyo aye. Elu piyo ya meo. Adagu niye ne nabji chau taga ne biro na yata chau se aonge ma la yata tu tuya. Eri asengu tuya yong ne makabu eri nadu ye adi di truye yata di gu tep biro laike bu kore adagu le tu jaya le. Di esengu le tu miya le atangu le tu jaya le. Alu miya jaya le kajaro de kaji ka. Tu dia na ni le mo. Tajam kana lau sainga ma o. Kana lau sainga ma o. Adi sainga ma o lu biola de atanga nuga de ketua de. Adi lu de ketua doa de kajaro. Ya no esim ya de ka. Tu lu jusu ni de dia de tanago sainga kai ne lu teno. Mejo jaro o. Lu mejo jaro ka jaro tada mi de ka. O. ตวยอภิยตะตะลงตุตะกองเตียเนี่ยเปี่ยวมุ่ยลาพี่รอเตียกานี้อย่างมาเตียยุทธาโกสายงาอုံลุเผอเลยสิไม่ก้องญาติยามาไม่จောက်เตตัตตวะเยลุรอสิไม่เทมาบุดิลุอตุยดิเนี่ยเนี่ยเวตรุยสิเทมาปูบาเนี่ยอะถ้าเนี่ยตาตมี้ดิกางูญาละอ๋อโหนาชุงๆดีนาชุงๆงูญาได้คาจะรอยันโนดิกากายดีเฉินโนดุดีเนี่ยมามะณีเทนโนบุสุเรอตวยมิวเนี่ยอกုံลุเปลี่ยนจวนตัวญาติขณะแลณีย่อตะกาจีกาตาตมี้ดิโก เฮ้ยันโนดิไปยောက်ตัวเหรอภีเวสายงาอုံးหลุเปียวหลุเตียชุตตาโกเย็บปิ๊ดตรุเปลี่ยนจั่วตัวจาบิเฮ้งาก็ตรุโกสายงาอုံးหลุเปียวดาบ่ฮู้ก้องเงินมาเนยยะท้าฉอกซีย่องนี่ดิเอ้อตรุดีโกไล่แค่พุอติ้นขอนี่ดิเอ้องาก็งาเตียนานี่ตรงผิดแต่ด้วยจังสายงามาอုံးหลุงาเปียวดาตะตะบี้ดิก็ม่อจีดิบ่มาไม่ตุยหาบ่มาแลไม่จายหาอ ตรุไม่มีมาบุโลโซรพระกัญญีกไกลเอ้อโลซวยเมนูมาปังกงนี่บาลีอย่างนี้ไม่ใช่หูล่ะใช่เลยโซรอยู่ล่ะเพจีก็รออย่าบอกมาเป็ดแล้วไม่ลุกไหนเนาะเอ้อโลโซโลชิงกวยนับจีชอบทํามาเพนับจีที่อกองทรงนับจีผิดเลยมะเลโลเมรอพระยาล้องตลอดกองเมียนเปาะสันยาตุติตานับจีที่อกองทรงนับจีสวยผีกูยะเอ้อโลโซโลชิงตุติตานับจีก็ลาเด นายยถาเยอุโซมาตั้วปี้รอฉိတ်ပါซีโลอธิษฐานปี้รออะดิปังกงก็เหมี่ยวไล่ปะอะนั้นปังกงก็เหมี่ยวတော့ไอ้ปังกงว่ายถาอุโซมาตั้วปี้รอฉိတ်တယ်ยถาကိုတော့မမြင်ရဘူးပังกงကလေထဲမှာတွေ့ရွေ့ဆွဲနေတယ်တဲ့ထူချာစမ်းကြည့်တဲ့အဖြစ်အပျက်တစ်ခုပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုမြင်တော့မှာသာသမီတွေကအလွန်အားရတယ်ဝမ်းသာတယ်ပေါ့အဲ့ဒါဦးဇင်းတို့ဒီအကြောင်းအရာလေးကိုပြောတော့စိတ်ထဲမှာဘာကိုတွားပြီးတော့အမှတ
ตัวเราเป็นดีกว่าเฉยเดี๋ยวรู้สิมันไม่มีหรอกวันนี้เราช่วยบุญในเรื่องมาติดสิ่งนี้ช่วยสุดาสิเดอาสิ่งมากรู้สิช่วยจิตเอี่ยวดีมีกันไปมาติดสิ่งนี้ช่วยสุดาสิเดอันนี้ติดสิ่งนี้ช่วยกันแต่การจิตเดียวอย่างกูจิตาเราเอ็งเลยช่วยอะไรทักกันเอริเดกาจิกาเลยเอริได้ไหมตัวเราเป็นดีกว่าเฉยเดี๋ยวรู้สูเลย อะไรเรื่องมันตัวใหญ่ๆที่บดีก็ตัวเองสวยเนี่ยจงมั่งจ้าแต่เช่นเช้ามาดันสิ่งเดียวอะไรเนี่ยเอริเดกาจีเอจังกูลีลาบีโรตุโรตมาอินดัมบุตรคู่เนี่ยเนี่ยบ่ได้เราสูญเสียลีลาจารย์เข้ามาเอริเดกาจีเนี่ยนิบุนไทยมุ่งจริงจังพิมพ์มุ่งบัวดิลูกศิษย์ดันเนี่ยต้องเนื้อดีเรื่อยๆเนี่ยทำยุ่งมาสิ่งเดียวตัวเบลูเบตัวนั้นตัวเด็กจีลาบีโรตัวอักขันนิตตัตตัวตัวเป็นเนี่ย นี่พี่เราตัวอัดทุ่ดเพียงโบราณอุตริยุปวามยาเรลุชุเลยพยายามสิ่งเดียวไม่เนี่ยยศว่าพยายามอรหันต์กิริตาคดีนี้น้องบุเรกุณอริกุลตุอมยาจีลิจิตาโรเอริมยศว่าพยายามกุณอริกุลเนี่ยนั่นเป็นตัวจินตุรมยามยากุณเนี่ยแต่จันตุยศสิเทมาพยายามอันยันตุนามาสีนี่เดียวแต่ดอดเทียนพยายามตุนามาอันยันสีนี่เดียวสุดเอ็ตเทนอุตุยดีพามะก้ามุมาลุยเยเซียจังมีสีเดียวมีพิเศษเดียว Abe hubu betua tua tua tua, lau cita le, jana lu dega,
yang tu gua lisa ya deh. Tuh malu lah uci dong so. Tuh mak jangan payah sini deh. Ada dekat tu lu cie tu. Amu tu kup cie dah. Amu cie dah ga. Bega. No mienya pada biro. Malu deh bu guru ini pada biro tu cie cie ya mende tamu tu kup. Tu ya cuci cie jam cie dah mahal. Ada engli anak bayi ini cie cie ya mende tamu. Tadu gua mien biro tu ya amu ya gua cie biro. Yang lisa jodih deh tu jam. Adi amu gua dekat deh piang lupe. Jadi Inggris ini bayang asal biru, alun tore lulu, adalum yo, ocha ada dekaji, adi dekaji dia ujang uji thana ujenu pada payah bule boleh, tapi ojo naga bale, adi demi ka ubah dekaji ni tham yo, daman terade ya laune, si dia malilin nene, tercucu ye, mayung jija ram yo, siapa, tu tu lebe, so tu kapjo gede. Aku dulu ye cuba ha sanjir dulu, aku dulu ye cuba ha le sanjir le surale, nale bolu ram. Kama wibago asing dia. No alu tu ye cuba surah, macam si nelayan awam nenere sanjir le. Kau na belu lu surah belu lu. No tiya alu mesulu si sanjir le cuba tiya de cuba le surah, surah bema bepsi bepsi kau na bema bepsi bepsi siula si le. Eri demi ka ubah dengaji u jumpio biro, ada saudara kata leu. Ya suapian, obyan. Ida moradi, bisa moradi. Kata bunyau ubiada moradi. To moradi, topa moradi. Di bawah kama widodi madano. Kau na lude pokoha aku lebe wamnya yare, nau lebe wamnya yare. Kau lude ada, eri kamu ya tanjen senje mugo mimbi lo lebe longju tu wamnya yare. Pelau lade jah, no. Tanya semua si temya kamu go dekala mara ujung do piuja bomeluhula. Lode tadi cek. No soto ka kata line sendu kata line bu kamu ye coba. Ida nanda di besa nanda di kata bunyau ubiada nanda di. Bunyau mi kata di nanda di bayon nanda di tu keting kedoi. Kata bunyau kamu gua pilih si do bu gua di ida nanda di diwa malam ber nteyare. Oh wamnya ware sore atau nungyu wabe nteyare. Bisa nanda di nang temen loka malay nteyare. Ubiyata nanda di nabazung do bari ma nteyare. Mengah di bunyam syusine kamu gu kedam juya bibi idi idu do adwipian leven nanda di nteyare. Penyon nanda di tu gedeing gedor. Tu gedeing gedor. Kamu ye cubi ya bumbawa kamu ye de bari gu ya bisoyeno. Penyon tu biro loke guwe nanda di nteyare. Kau nak lalu depo kuwa kulen niteya le naulen niteya le, no? Ngah kau nak lalu thara sura dua di nene niteya le. Kau muiye juzu ku khanzaya bisuro anu angge kuwe niteya le lu terlumya swabya hor. Lu dika thali ngah kumya swabya babu lu horaro. No ujin lumya swabya le deka. No narwin tetiji sura pura bana wenai alung tija le wono. Eri narwin tetiji ma ujin lu tembito yang si le. Maha Dubaraya, Sula Dubaraya, Tumana Diwiya Shubhira. Yaswabhya Ladaka, Vidakaro, Narvayino Suraka, Myoye, Myanda Phongjiri, Bada Yema, Shidwa Khaungsang, Lurireka. Dichari Shato Bada Yeke Shari, Yulau Jareka, Lurireka, Turuko, Mephimini, Phejjare, Turuko, Pahayare. Dibyen, Dibyen, Lurireka, Lurambwari, Bari, Akonu, Lai Biro, Turuko, Jusawne, Dwejao, Turuko, Eima, Jaro, Turu korang si mana ina temisiu, ada turu ye kosa, turu ye tadami dego niya beya, lawi dah kasuhnya tu ye miema gu niya beita, tu ye kosa. No narami terhiji garo, no da kala ro sihir, tapi kala ga sawai ngaturo sure, no bang jama, toda bamsi dao. No mahatuba dah gu saga tuwa tu ye niya ma, no songkong wya wesa gu tu ye kisah sawya pu niya beya. Nah, udah mahatubaraga inang jantuan doa, jauh kemari lain doa. Sulatubaragu niapi. Jadi sulatubaraga ro, doa swan terdek yudmi lusoya me. Nah, juwada mature teri tadiaune tu inang jaya. Eri demi ulungu bodoh bodoh siapa swan sounai ni. Sulatubarag. Jadi sulatubaraga jauh kemari lain doa bisura, bujian ni rumusura. Tu mana dewi jian ni ro, ngejung ni. Eri tu mana dewi gu. Pegiga alon lecet deh. Adi tu mana diwega? Ina mesiu. Malu ina mesiu orang suruh tuga. Toda bandeh Makkah bu tuga. Tegaraga dia upset deh. Tegaraga mimenya punya maya.
No kama yaga alon pali ya tore tu jam tuga ino mugo sim shiwo. Era ne eri tumuna di wega. No peji kai ne di bala yiri golo yene di ima be pio mui pio nirao. Era den niro yonga abi enta jodi ye pshede. Eri tumuna di wega. Pshede ka jero ima me shide. Nanti chade ne yago bala yiki chane yau nire pagin yidi golam pido jam jaro peji ga jodi ye. No yiri ji yau nalao. ยาวละได้ขาจะได้ที่มาเอียบ่มาตะมีก็เนาะเปลักกะลีဖြစ်နေอလုံးอ้าแน่နေပြီဗောအဲ့ဒါနဲ့ဖခင်ဖြစ်တဲ့နာတမင်းတတိကြီးကတမင်းငယ်ဖက်နေတော့တတ်တာရလာအဲ့လိုမေးတဲ့ခါကျတော့တမီးကဘာပြောဆိုမောင်ငယ်တဲ့ငါတက်တာပါလေမောင်ငယ်လို့ခေါ်တာကိုကြားလိုက်တော့တတိကြီးကနားကြမ်းမြန်လွှဲလိုက်သလားတမမုံငါရဲ့တမီးတေးရမှာကြောက်လို့ရောင်းရမ်းမြန်နေသလား ငါသမီးရောင်းရမ်းနေတာလားမောင်ငယ်ငါမရောင်းရမ်းပါဘူးဟောခေါ်ပြန်နေထပ်ပြီတော့အော်တေးကြတယ်ငါသမီးလေးတော့ကြောက်နေကြတာနဲ့တူတယ်ငါသမီးငယ်လေးကြောက်နေလားမောင်ငယ်ငါမကြောက်ပါဘူးအဲ့လိုပြောရင်းနဲ့သမီးကသူ့လက်ထဲတင်ဆုံးသွားရောဟောဘယ်လိုမှမဖြေလို့မရဘူးဒီတတိကြီးကဆုံးမသွားလို့ဖြေလို့မရဘူးဆိုတာတဲ့ တော့တသလုံးသူတော်ကောင်းတရားနဲ့မွေးလျော်ကြတဲ့ဒီသမီးလိမ္မာလေးတေဂာနီကြံမှာခေါင်းကြောက်ချဖြစ်ရတယ်ဆိုတဲ့အတွေ့နဲ့သူရှင်ဒုမနာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါနဲ့မျက်ရည်နဲ့မျက်ခွတ်ပေါ်လေတခါတည်းသူအကြီးအကျယ်စိတ်ဒုက္ခတွေရောက်ပြီးတော့မျက်စွာဖျားတီရောက်တယ်ရောက်တဲ့ခါကျတော့မျက်စွာဖျားကတခါကြီးဘလို့ဖြစ်လာတော့ဆိုတော့သမီးငယ်လေးဆုံးသွားလို့ဖျားဆုံးသွားတယ်ဆိုတာကတော့တတဝရတိုင်းကြီ
lu kau dora jika si macam apa sih ya? Kalau siapa yang kajian dia suap dia kata kaji, kayak orang ini yang biru kau dora mahu, dia asyik ambil tuh kan tentet tadi, tengah tuh dapat di menyam punya me, yang diri tuh dapat dia, tuh kan tegar kami menyam punya jari, tegar kami pukul dia opsi dia. Tajang tengok tadi tangwe kaji asyik lu. Mau ngelu kau tara, loga ni ne cime suhino tengah aji tengah pe ide yang, teman surong aji me suhino tuga aji tengah angge pshine de, kalau lu amingsi biro soto ka katali gumnya suap piahor, di ne mau usin lu sena de aji de api de bang tudo bang lu, lu wa ma de jen de yang sura ka, ake ake zong piata na aji ku lu ujen tema le, pelau ke ke de piata na ri web shi pshi, pelau ji je de ke ke de web shi pshi. Tijen dia lalu do cici dek kekai dek lu sulu menyamau. Lu siwa i piatan apa jenya i piatan lumu i piatan bahari we piu piu. Cima wale kekai wale lu belau pe piu piu. Tiya me aji lau garo mak kekai wau. Tiya me aji lau garo mak jiwa wau. Hola. Adi elon cici dek aji elon kekai dek di piatan aku. E e c c p p p m p. Jadi dek lu go tadi tahu gajah on down dia piatan tadi. Tu ya jen sayin tua buah belau ti. Dekat rumah tu ujian tu aja dia kau ni. Tu mampu lau mu bama mesiu. Tapi menolongkan itu dua puja mahau. Tijen dia itu dua puja mahau. Tu mampu bama tua mampu yarau. Balut tu mampu yarau. Mampu jenye jauh dia rego tu pisang on laut ay. Sodokan kata rego piambiro kau cina. Kedensa tu kedante jo yang kedua nandu dapati. Kau na lalu ya jadi amian dewa, bapak lu tu. Kau na di mabuji ya boleh, oh, balu mabuya. Kau na lalu dah lalu mabuya. Di kalau ada ujian tu tu, mak kau muka mesum ni dek aja tu, punya dari amian jadi siulah, sih dek. Sejak masa siwa ini pada biru puya dari siulah, siwa ini pada biru balu puya lalu. Jom dia amian mesti dek nega, dan kau muka mabijong jadi lewe jom dia terkulu so naik dek. Wagu lawa di ji biru pura arah di betul juga. Tapi ni dana kamu ni di zonge mesuhi di bawah mau sabji si pancing mu aduan ni di laut jibu jahau, masih ada mula. Dana kamu di siwa ini pada biru mabu ya awu aju mabu ini mula, ini. Kalau tu siwa ini lo mabu ya awu kan di zonge. Oh, tapi me baga bua jamai ya bua, bayoga buri tu lori, bahasin di jamire si yoga lori bahre nyare sura bahasin lo. Buaya, siwa ini pada biru, mabuya bimalu cemai ini pada biru, buaya.
ตีละบาลุปูยาละเจ้าเตียะนี่อมิ้วๆชื่อเนี่ยก็ตีละก้องหมู่ဆိုတော့ไอ้ก้องหมู่เนี่ยไม่ปี่สงเกลุเจ้ามายีเนี่ยปะทะပြီးတော့ปูจ่ายละเจ้าเนี่ยเดียวไม่รู้เนาะตะชั่วตีตาตีตั้วเจ้าเจ้ามายีเนี่ยปะทะပြီးတော့บ้ามาไม่ปูยาอะดูดูก็တော့อนนอชาတော့ชาเลยဟုတ်ล่ะถ้าบาลิตีละเนี่ยปี่สงเกได้ปกโกดิเนาะตีละชั่วยินเจ็ดมะเกได้ปกโกดิอ่ะเจ้ามายีชูจ่าเลย อเดชญาณาเลโกจอกๆลั่นๆเนี่ยเบาะเมียนตีตวาลิมะเลยโซเลอตวยเนี่ยเนาะရှင်ตันยาดากว่าซะอะยาดาไม่ရှိดโลမျိုးบ่เนาะตีละชั่วยินโลไอ้หลูမျိုးเนาะปูเนียดาမျိုးไม่ရှိหูล่ะရှိတယ်ဒါကဥစဉ်ကတွေးမိတာလေးကိုပြောတာပါပေးတဲ့လို့လဲเจเจပြင်းပြင်းတွေးမိသေးချက်လို့ဒါနာကောင်းမှုเนี่ยပြည့်စုံရင်ပိုင်ဆိုင်မှုเนี่ยပတ်သက်ပြီးတော့ပူဇော်ရာအရင်ကြီးမရှိဘူးတီလာကောင်းမှုเนี่ยပြည့်စုံရင်เจ้ามายีเนี่
ဒီလောကရအမျိုးမျိုးလိုကြောင့်တိစိတ်ဟာပူရာကြောင့်မရှိဘူးတခါတမတို့ဦးဇင်းတို့ဇီဝရင်းနဲ့လည်းပြည့်စုံတယ်ကျမ်းမာရင်းနဲ့လည်းပြည့်စုံတယ်ဒါပေမဲ့အေးပြီလားဆိုရင်မအေးဘူးလောဘဒေါသမောဟကြောင့်ပူရလောဘဓာတ်တွေရှိတယ်တွေ့ကြုံရတဲ့လောကရအမျိုးမျိုးကြောင့်ပူရလောဘဓာတ်တွေရှိတယ်အဲ့ဒါဘာကြောင့်ပူရတာရောဒီလောကရနေရဲ့တဘာဝဒီဘဝရဲ့တဘောဒီခန္ဓာရဲ့တဘောကိုကောင်းကောင်းသိတဲ
ဝါခဏရဲ့အကြောင်းသိအောင်မြင်အောင်ကြိုးစားအထုံမှုအားနေတဲ့အတွက်ကြောင့်အတိအမြင်ဉာဏ်ပညာကလည်းအားနေတယ်အဲ့တော့အကောင်းဆုံးလောကဓာတ်အမျိုးမျိုးတွေ့လာပြီဆိုတာနဲ့မတွေ့လိုက်နဲ့တွေ့တာနဲ့တုံပြီလှုပ်ပြီပူရပြီလောင်ရပြီဟုတ်လားအဲ့ဒါဘာအားနေလို့တော့ဘာဝနာကောင်းမှုအားနေလို့ဒါနာရောတိလာရောဘာဝနာရောအကုန်လုံးပြည့်စုံမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကရမတို့ဦးဇင်းတို့တော်တော်များများပူစရာမလိုဘာလို့
Aku di sula tuba eh, tu mana diwi ya tiga ni ini thali, tu garo dia tu dah kau nyipsi nello kain thawaro, hula. Kamu nempi jong nempo kurang ha, tijen dia aku lo diri ni ni ACC le, jen sain tuan ni lo. Pada tu ma, tu ya naga kosnan ji, puja mesiu, punya meketan di nanda di penyo nanda di tu kedeng kedo. Ngah kau nalo thari sura adui di, tiga ni matu kau miaji nida sili meo. Penyon nanda di tu keting itu, kau ni bawa gua jauh dua bisho, no elonju itu ni daya limau, hola. Tapi yang pindah bantu orang tu, di tijin dia sura akhe, tijin dia sura di jiga, tuh cima tijawau tu ya limau, cuma limau. Tu lama tu itu lupa sih me sulu, pilih ni ne jatuh namiu mahau, berdua ke macungnya asam biru, masih ya asam biru, dah gua cuci pinjai semu, jiji luta mata ni. Pilih nenek piat namio, luda rada ma, urusan bawa ni thane jawa ye, mati jawa, luma thabu soye no, mati jawa uwe miao, jasa piah ora pi teru tiba le, lade piah uma miemu nenge tembiro, mahabri miji masih de miemu ne di miemu beyaga miale suro, mahabri miji masih de miemu ga alonju tu miale. Alu beti biar nak kau yang ni ayau deh sudah tak doa di lade biar bawa masih deh mimu tu boleh lon ne deh. Ti biar nak jauh ni deh boleh ayau deh tak doa di dah le. Mahabri miji masih deh mimu tu boleh lon ni ada sudah. Nak hati kata udah malah deh hobi ojek deh betul jauh ada. Hula. Ela balik di bega. Tiga ni mah sem biar lu sem biar deh boleh deh ayau doa lah. Balu tiga ni mah sem biar lu sudah sem biar oh pilih ya pilih jauh alu di ane kelu. Tu mabari be maya lo, aneh lo. Bapa mik dan di tak berdi sudah mewu tuan mewu. Oh, ngah kau nari luke de. Tini apa sih ngah kau nari mik de. Ada ujian di ni apa? Mian na bahasu biro dah jolai dah lo. Aku tu gua meluah jendi mian de. Aku tu gua meluah jendi mian de. Pada tu nyansi bahre dah le gua sanjam begli. Mian na bahu nale ye ne. Jung na bahasu dah gua le nale lu jah. Aku tu mempunyai jendih miat desho ye. Aku tu ko pun mempunyai jendih show de lu mempunyai mula. Show ne lu ko mempunyai mula. Mempunyai ne. Aku sebuah mac lu dek lu dah. Oh. Aku tu ko mempunyai jendih miat de. Sanjeng be aku tu ko mempunyai jendih show ne show de. Hola. Ada lu berujian lu. Aku tu kau mugo lu mempunyai jendih miat de lu show de. Aku tu kau mugo lu mempunyai jendih show ne show ni ane. Sanjeng baik tiba-tiba, no.
Daga alun dia ma achi ganja le tizi alu ujen te ma le. Uda di tenaro ye ni chou di lu le be su nai ne bo no. Maka mu shang ka mu shang pi wong si ku ta su daga ro. Pi ka tu mu ye ni chou bo hou la. Ku ka pi wong si ku ta su la li ro ma ba di bu bo. Tu to. Maka mu shang ka mu shang su le di be mi uro di ma la bi ro. Chou mu we ni u la. Chou mu we ni. Ada ujen u pi ta bang tu ro bang du. Ka mu di ku le be. Nidaya re naung le be nidaya re. Nga kau na luk dhare sure adwine le nidaya re. Kau ne aju wiri ku yabhi soye no alon ju nidaya re. Datu lansi o. Hau la. La dhali ri ku sinta biro o. Poa ma. Amiya nabane nidho na ye alon kao ne. Amiya nabane mani na mu soye no ayu nabane nidaya yao tua me o. Hau da mo la. Amian naba ne yung naba sure sanje bekli gule dwe se biro dibe gu nale gu lure sura le gu uzinga joji da no. Ada ujinu ni gung mai ma pa joji no. Agu do ye suju gu do kamu ye kaunju da gu sung aji da la ujinu ching li dwe ma pio lai de bo. Do ni gung jo gule ya pa joji no. Eri amian naba mshi de kaumu gu piu piu pu ma kaumu gu ma piu piu pu. Belu ju sa atu jam le sure apa ini o. Makau mu mabiu mi ang belu atu male. Kau mu biu mi ang belu atu male. Makau mu mabiu bi ang teri thaya me. Kau mu biu bi ang le teri thaya me. Nampi ya dikuwa. Nanti teri sudah apa mara dia ya suami tadi. Dikalau mara ujian ujian jam jam, nale ang atu dene ang. Teri si lu si ye. Makau mu si siya jangku mesi. Nah, tadi dia si ni dia cima. Tada wajah tanda mama kau muka pun lu meja. Tadi dia si ni dia cima. Kau muka alu lu pun ni dia. Maka kau muka sahaja nak kisah. Kau muka sahaja dek kisah. Kau tadi si jangan pun tercekuk tercep ya. Pun tua lew. Taja ujian tu benda bantu orang tu. Tiada pun biro senar dia. Tiada nari tu ujian jauh piama. Tadi si yang tadi mesi ye, makau muri pi de sura ejang. Tadi si ye, kau muri pi de sura ejang. Si ke si aku dalam dama tabe de pemada mulaga. Si ke si kadengung do aku dalam dama. Jungnyan de aku do dia mandemya do di ati dan di si gong i. Tabe elon zongong do di aku dalam dama tu aku do dia do di pemada mulaga. Tadi mesi je milio je sura pemada dia aku ejang kambir opsi dia gong i. Dulu beliau memang, aku tu mana mianti, tadi masih lupa cerita. Aku tu mana mianti, pemada sura milio jenggo jangkam biru cerita. Pemada sura ya tadi masih dah ya, dulu eh, hafla. Dulu tadi masih aku tu cerita sura tensian doa yo. Dulu tadi sih aku tu masih buku sura le tensian doa yo. Nah, oh nanti cie, si ke si ku telah ada mata beti apa mada mulaga. Jika si kadengku untuk kutelah dama, kaum yang dekutu dia manamnya di ati dan di si kong i. Tapi alun sungguh untuk di abdi kutelah dama, tu kutu dia adu di. Apa mada mulaga, apa mada sudah tadi dia gua jauh kambiro, pecah kong i. Kaum yang mu manamnya di, tadi sudah apa mada dia gua jauh kambima, pecah lah. Tadi si yang kutu ya de, kutu pece de. Tadi misi yang aku tu pece ni de. Haula. Dari diri kan, aku tu ayam. Belau cile, naik naik sulam tenjaula, tenjale. Tu mesi dah ne, aku tu pisah dorahwe. Tu si dah ne, aku tu pisah dorahwe. No, dah jauh jenu. Abmarin ada tambah data sura asoma, jasa pihak ni ring pihau. Tadi ne niya me sura asoma, aku jenu jasa pihak dewawe. Di tanah di asoma mawe. No, aji aji tu asoma ni ne asoma dah aku tuya. Tadi ni awak ujian tu tiga hari beli guru nenero, lungeliri, no, dijekli nane sijen. Papa tu orang suruh ajar dia mampir so tahunu ni dia tiga hari beli, aku biar dia abah marah lu amia dia tiga hari beli kami tu dah ho. Tadi sura balai lu meje, ammi je, amma ya je. No, bahu ammi amma ya dah orang suruh no, mimika nama siapa ni dia, jangan tu bawa dia dia tu siapa dia ammi amma ya ni dia dia tu boleh tu tiga lu biar. Jangan biar no. Dekat mana udah niye kan nama, mienjen, jajen, nane jajen, jadari jajen, tuhiti muri, tuhiti jajen, tuhijamuri, pihcien sudah dicau usu,
Ajang ale o swa dale za pshe boni jale o. Mienja nan sa ti dwe bo. Di chau swa lwe bido bo ma pshe ni da bashi le. Ama mshi o. Di chau musu pshe da go ajang ju bido si deng jale si deng meja bu chang da le si ye le. Duka duka swa le ga le za dai pshe la le o. Edi pshe bo la ni de. Shunan ta bawa de ya de. Ajang de ya go chi kan bido pshe ni da o. Kuda bo go sa na le o pshe ni da do ma ho o. กูตบอกกูสันดาเลยออกผิดนี่ล่ะส่วนเนี่ยไม่ก้าวหน้าดิผิดเสียจ้องไม่ใช่กูเลยกูว่าก็ไม่ก้าวหน้าผิดเสียจ้องจ่วยไม่ก้าวหน้าผิดตาไม่ก้าวหน้าผิดเสียจ้องจ่วยก้าวหน้าผิดตาแต่ว่ากูว่าเรากูจ้องผิดเด้อลูกกูสันดาจ้องผิดนี่ล่ะดิอย่าชี้ชี้เด้อลูกเทนี่ล่ะตะเกะตะเกะก็เอ้อลูกไม่เอางางาอุษางาลิปญาโดบาตะคู่เมียไม่เข้าใจดิธรรมตะตะบาตะกาสุดิเมงงสรุปพระญาติอสุเมงนี่ก็อลอ 나우ซาเลหมอบูงาสานาเลออกผิดนี่ล่ะแหละบ่บ่าวตบาวะเตียตะตะตาเลชิชิอาจารย์เตียโกอาจารย์ขันปิแล้วนอกๆอโจเตียดิเสร็จได้จีผิดบ่นี่แหละอณีทาดิเอาล่ะเอ้อล่ะบาดิตรงนี้มีเนี่ยนำแต่เปียวอ่ะเนี่ยเมียนเจียนจาเจียนดันชูเจียนซ้าตอกเจียนตุ้ยตีเจียนตุ้ยเจียนเนี่ยไอ้นี่ผิดบ่ได้ดอกดิตบาวะเตียนี้ดิโกผิดได้ผิดได้มั่นๆกังๆอโบอโลไม่ชีผิดชั่วเจียนไม่ลุบไปเจียนไม่ลุบเพ้เนี่ยอศีโกอศีตันนี่ผิดนี่แหละดันน
ตะโกอัมมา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 
ဖြစ်တယ်လို့နေကြတာတော့ဖြစ်တယ်လို့နေတာပေါ့ပေါ့စားစားမြင်မြင်တယ်လို့ကြားကြားတယ်လို့မြင်ကြည့်လိုက်မှာပဲကြားရင်နားထောင်လိုက်မှာပဲเนาะကောင်းတဲ့ထင်ကြိုက်လိုက်မှာပဲမကောင်းမှုထင်ရင်မလိုက်မှာဒါဒီတိုင်းသွားနေတာတော့ဒါတွေဟာဘာတွေလဲဆိုတော့စူးစမ်းမှုမမှန်ကန်ကန်တိလို့မှုနဲ့အဲ့ဒါတွေကိုအာယုံပြုတ်တဲ့ဘောအလွန်နေတယ်ဘောပေါက်လာဗျ တွေ့တဲ့ကြုံတဲ့အတိုင်းခံစားပြီးတော့ပဲနေသွားတာဒါဘာလဲဆိုတာကိုသိအောင်ကြိုးစားတဲ့အပိုင်းအလွန်နေတယ်တော့ဒါတကယ်တမ်းကတရားအထုတ်တယ်ဆိုတာကိုကိုကိုဘာလဲဆိုတာကိုသိအောင်လှုပ်ချင်းတမျိုးလိုလည်းမဆိုနိုင်ဘူးလားဆိုနိုင်တယ်တော့ခန္ဓာရဲ့သဘောဘဝရဲ့သဘောဆိုတာကတကယ်တမ်းကဘာဖြစ်လာလို့မှတည်မြဲနေတဲ့သဘောမရှိတဲ့အနေအဆဘာဖြစ်နေလို့မှမတည်မြဲတဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုပဲဘာဖြစ်န
ตัวเราตู่ตะบอตู่ส่องไปแล้วตู่ไดตู่ผิดเสียชีวิตผิดลาได้ปี้รอปี้ตัวด่าเว้ยอะล่ะบ่ขอมรอนัตตาอะตะการมาตู่อุจินโดบวชเยตะโบหาบาเลลุเมยทิฏฐิมิมิผิดะผู้หยาก็เอ้อล่ะเว้ยบวชหาบาเลลุเมยบวชหาอนิจจังทุกข์อนัตตาเว้ลุผิดอ่ะเว้ยปะจุญญ์ไหนมรุเหมะชูอ่ะเมยน่ะ ไอ้อนิจจังทุกข์อนัตตาဆိုတာကိုငငယ်တည်းကစပြီးတော့ယိုးတော့အီးနေအောင်ကြားဖို့တော့ကြားလို့တော့ကြားသည့်အနေနဲ့တော့သိထားကြတယ်။အော်ဘဝမတည်မြဲဘူး။ဟုတ်တာပဲ။ဟာ။ကြားလို့သိရတဲ့အသိပေါ့နော်။ဒါကအလွန်တန်ဖိုးရှိပါတယ်။အသိတွေထဲမှာအလွန်အခြေခံကြတဲ့အသိပေါ့။ဘာလို့ဆိုမှန်မှန်ကန်ကန်ပြောဆိုခဲ့တဲ့အကြောင်းအရာကိုသိရလို့ဒီကြားသည့်လေးကတန်ဖိုးရှိတယ်။သူတမယညံသူတမယသိကြားလို့သိ ไอ้จ้างที่อมังกังโกอฉีคันพี่တော့โกโกไดงะอโจติอจองเตยุติชิชิตบาวะจาจาสิ้นซาสิ้นญ์จิเดอกันนาหาอนิจจังไม่ตีเมียพูดโหลเปล่าเลยหุยละหุดาเวมณีดงกาผิดแก่ดาดิบ่ามีสิรออูมณีดงกาผิดแก่ดาดิบ่ามาอาสาชาโลไม่ย่ารออูคู่เรียนนี้ผิดแก่ดาตองคู่ไม่สิรออูอะคู่หากะอะคู่อะเต็นเนตวานี่ดาดาลีนี่เวขณะนี้ยังพุ่พะคาพี่တော့ถ่าพี่တော့เอ็งยอกดอดีอฉีนี่ดาดีปงตระดีเมียนกวนดาอะดิอกงลงบ่ผิดอูมรุปีจาอูเม ไอ้หลุนเนี่ยนอกนี่ดีนี่ผิดแก่ดาได้อกลงปี้ตัวมาดีหลุนเนี่ยนอกนี่ดีโลเนี่ยดีบวชตะคูลงปี้ตัวมาเหาะละบ่าลุดตาแล้วมั่นๆกังๆสิ้นซาเอ้อหลุมั่นๆกังๆสิ้นซาไล่ดอเลยเวจ้าหลุติยะได้อติแท้ปูปี้ดอเล้เน็ดได้อติเดียวโกตันตามาผิดตัวแล้วอ๋อหุดาเวยุคนันตบาวะเตยเบตบาวะเตยมาไม่ดีเมียกู
Elu mama gangan senda senyen lo tiri tiu palu kau senda maya nyan senda maya ti. Datang bu bu biro ji lah ibu no. Daga mama biro jam biro tiri ami bu suru ramah. Jodet jang det tabawa caca senda biro tiri tu leh mangan det tiu. So jawab so miyang ni gu mian do amche mi thong dah le sura gu mesti naik mula. Miyang ni gu ramian jema mian amemu. Tapi miyang yang tuan ni le yang gu cido amche. Eri miyang ye teni ya ya ma mi thong dah le si gu si le sura mesti naik mula. Ada jang ti lah lah. Mahau jodet jang det tabawa caca ti lah. Sehingga mian nyaw. Ho ya lah. Ada nak tak ujian lebih dah bantu lu ni dah kah balai sura bawa nama mian nyaw bawa nama mian ti. Bawa nasura walaupun buangnya, lalu caca cincin cukup aduk. Buangnya lu tila yari ati, adi ati garo. Senar yunele meyau, dunia biola gua natau yunele meyau. Tiap gua tiap tebi lu le meyau. Hola, tu garo buangnya ma gua we tila. Ma buangnya ye, ma tina. Dah ujian dunia suap biaya semua, adi lalu bayi ma balusi ye, ma mangkangan nalebu. Meluaiwa, hola. Tapi yang tujuh kisah ni, time biru senar ni dole apsi meyah. Time biru suwini ni dole apsi mangu meyah naik niyo, hola. Tapi aku letu juzah atau lima apsi mandu kugu yang naik namiyo, apa kor? Bawa nama meyah ni, bawa nama meyah ti, hoya lah. Dah ujian aku biar ni dah, kahari biar ni dah rumya. No, tadi ye tadi aku biar ni, no. Tadi sudah baru, di kan nama siapa ni dia terbawa dia di ku mama ganga, ti ni awak jual. Dia aduh dia sudah, aku biar dia kan ayat terbawa ni jadu ke anda dah ku, bawa namanya nyanyi ti awak, bawa namanya siapa kukurai nyanyi, no lebot jenah dia terus untuk ku mina terus mu, no ti lah mina, hola, aku baru koro, bawa namanya yang bawa namanya ti, dah ujian aku biar dia dah, tadi sudah aku biar, no. Tadi sura, jadi mah tu biar dua biar biar ni dia tadi mahu sura, mahu. Oka nama bahasin ni dale sura, aku tiaw jauza lah. Asal kena umaro, mewu do, tawa dia ni, mana, madunyi dia tawa dia ni, aku tuya me, mianya me, aku. Budari le si de, idari le si de, lom ni dari le si de, jauh ni dari le si me, den ni dari si me, jauh ni dari si me, tengah tu, lene kain pialu yara kisah mahu. No, senda mahu deh dua jam. Jadi ni mian lola, mian. Tapi ni ane nanti lu mian bola, siapa? Tapi jauh tu boleh ni ubi orang. Nanti boleh jadi budang ti berkah bola. Kete ayungu nyo biru, ayungu ti deh deh tu, kanzar deh tu, matdar deh tu, hula. Asalkan umar ada matu ni deh, di jauh nanti bawa dia mewujung bo matu yang ni bola. Tadi di thamat dua mana? Aduh, diri dah mampir ambil madu ni deh, dia undang tu bawa dia dia, mew mew amat diri ini, shu ni deh, sura, ji deh, sura ni batu lo, am tu bawa ji shu deh, tapi dia bawa na ayam aro shu deh, sura tung tung ni, tung tung ni, hodam hola. Aduh, diri dah mampir lah, bi sura ni, di madu ni deh, tu bawa dia dia, tu ni deh, lakna lo sura ni satu kan ada aku nale lah, shu lewe madu mewu, nale madu mewu, ho. Jauhnya nenengah asal kena umah madu, no. Jauhkan pahpian ni, nengah ayungu tiri jamnya, bo. Madu ni dia lakenda. Adi madu ni tu jauhnya do ti. Nisa apa dah jenjar, madu ni ni jamnya ni. Madu ni dah go. Sebahwa lakenda lu di lu jor le. Widi dah lakenda lu le di lu jor le. Madu ni dah go jaro tamenya lakenda lu jor le. Adik dunia itu bahawa tamanya lakukan aku TV mimisnya ada ubat nanya ujar lelu suya leo. Lelaga jima, betul dunia aku TV deh, dunia aku TV aku pupiro, jiji deh, pupiro le erinya aku mimah leo. Betul dunia aku mimu kat ikhik kemisiu umas suja baju, agak logi lo lebih jauh jira. Kuluri di nama time biro nane lah, tiap nanti aku tu lelu mabah. Agak jauh jali deh, agak mingkili deh, agak luji deh, agak lunge deh. Dagap jinnya ada di, dagap jinnya tiada di, dagap jisi si di, dagap mesiu sah si di pihon miu miu bo. Masuk naik lau, madu ni mula mesiu la. Adi madu ni mula di wara bahagai kema mesiu. Mianai dah ni luar kat TV dah. Tuah besen, pelab jisi si dah balau dah ti. Adi madu ni jadi luar dia mah, madu ni ni de cekok mesiu la. Si de rawat. Madu TV ni dia ni si udah biru tuan ni dia sura cek. Madi mere, nisa, doka, nada, alung dari yang madu la, tu le.
ဒါတတိထားပါများညအစပါမြင်မှာတော့မတူညီမှုကိုမြင်မယ်ဒါယုံနံတို့ရဲ့နော်တဘာဝလက္ခဏာအဲ့ဒီမတူညီမှုကိုမြင်တဲ့အနေထားကြားလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ယုံနံတို့ရဲ့တာမညာလက္ခဏာလို့ဆိုတဲ့တူညီမှုအနေဆံဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာကိုမြင်လာနိုင်တယ်ယုံလည်းမတူမြဲဘူးနံလည်းမတူမြဲဘူးယုံမှာလည်းပဲပထဝီလည်းမတူမြဲဘူးတေဇောလည်းမတူမြဲဘူးဟောဒါဥမာပြောပြတယ်အဲ့ဒါဦးညီတို့ပြီးတဲ့ဘောင်းတရားတို့
pemada di bele, kaum yang bu alun doye cikan jang dia. Tapi yang kaum bu piu piro, amnya dewan gu jajin dia soalnya pasiaw, tadi siapa? Pemada sudah million bu garo, dah alun jungnya net dia, apa mada ya sanjeng be? Kau lo tuh jungnya net lo piu rau, mak kaum bu alun doye cikan jang dia amsi net lo. Tapi yang tadi misi no aku tuh piu ma, tadi si no aku tuh ya le. Terisian aku tu leh macam tu, aku tu leh ya. Terimisian aku tu leh macam tu, aku tu leh macam tu. Ha, dari dalam ye, ku buat jima, ajib bawa, pelak cijer lo, cijer aw. Tanya amari nak tambah data, cara akang dong dia lo sunai mana? Haula, dia di dia mak, akang dong dia di balai lo mien, ujian ngaroh. Apa amari nak tambah data aku be, nyombiang jene aw. Haula, tanya si luji di kalau papi oge lo, si tu dah kau jiri ka. Tadi lalu ngadang jauh ni macam ni, hula. Tada wama tadi masih rawu. Tadi lalu pihat dua bishon, ngadang jauh dulu. Ngadang jauh dua bishon, pasuan sih dulu, pasuan am sih raw. Tadi lalu ngadang jauh ni macam ni, wujudlah di wujudnya ada kau biola. Tadi kembali, tadi lalu ni macam ni, tapi jauh tapi jauh macam. Di tanda wujudnya ada macam ni, senji, mieni, nengi, tadi lalu ni tua memo, hula. Tajam beda bantu dengan nikungju tali piawan, no? Aku tu mempunyai jen sura amnya dia aku jajin dia sura dari siam eh, aku tu mempunyai jen sura amnya dia aku jajin dia sura bahasiam tu dari siam eh, ada ujian tu dengan piaw kiri, no dia ni dia aku mempunyai piaw ni cuci mana, dia kau singgah pada tu amnya napa dia ni, pertama amnya ka, makam buku mempunyai jen di amnya de, no? Kamu go piu aja ni, ni de, ni apa? Makamu di pulau ni ya jam pelu, kamu di mabu pulau ni ni aja ya jam pelu, hula. Adik mau aja nu, makamu ye jubi de, suwa boleh berjaga pula, jaga no. Makamu di dibuah le puya de, nampuah le puya de. Nampakau nalu thara bala sura dua ni le pulau ni de. Makau ni jubi de go ya bisu no, long ju tu go be buah ni de. Kamu jadu, adane senjeng be. Kau nak luar tanya di bawah lewe, netayarai, wamyau yarai, nampu alai netayarai, wamyau yarai. Ngah kau nak luar darah bala sura dua ni lewe, netayarai, wamyau yarai. Kau ye senjere, adi lungan senjere gol, mien biro lewe, netay wamyau yarai. Kau ni juri gu baby sura, no lulung kege gol, netayarai, wamyau yarai. Tajang kau mugu piu aje di, mien de, hula. Ada ada macam mugu mepiu je, sura mien dia gol jabo dua balu romya, tadi lore. Kau mubiu aja, sura amnya dia aku yang bodoh kau balu ro, tadi lore. Tadi yang beda bantu dengan lo, tadi sura apa mara dia aga, di amnya dia nampaknya pisau bodoh, cikang jang dia, pilih ni. Hula, tadi yang lupa aja mah, di amnya dia nampaknya ni ni nampu aduh, tadi dia apa mara dia lagi entah bumbu la, luarie. Tadi yang beda bantu dengan lo di, apa mara sura tadi dia lagi entah biro, sini je pulau ni jang dia pilih. Makau mu aku tu dia dego siang jenye sura amnya dia rawan lepji jauh nanya bazi bo, no? Aba mada sura tadi dia gua bela kain tham biro. Cana duka amyo amyo nausau neiban dayau kayi pau nai ne cana duka gua pisi me kudu kau mu myojo gua piulu cien sura tu dia amnya dia nene pijau nanya bazi bo, hola? Taja ujian do tadi sura amara dia le kain tham biro amnya dia nabaan lepijau nanya bazi lu sana biu biro. Yada boyem sih, amian nabah dia ro suragu, song tajaya, no?
ปวารุตตวะมิงคลารักขันตุตวะเทวดาตวะพุทธานุภาเวนะตราตุขีวนตุติปวารุตตวะมิงคลารักขันตุตวะเทวดาตวะธัมมานุภาเวนะตราตุขีวนตุติเทโตมังคันติเตยานาปิตะปองตระกังโนสาดาอะลุงโนตัตตวะนันตะโรอา ตาบะมิงคลังโลกิโลกุตระก้องสู่เถมะมิงคลาวาวะติบวะโตก้องสู่อะมะตุยဖြစ်တော်มูจะวาสีเตติตาบะเทวดามิมิโรคณะโกมาส่งจั่นณีจะกงตนะมิมิโรเอมาส่งจั่นณีจะกงตนะมิมิโรตาธนามิมิโรกะวามาส่งจั่นณีจะกงตนะนัมยันนะก้องนะป้องโลกะเลยเวระขันตุก้องสู่อะมะตุยส่งชอกดอมูไนจะวาสีเตติตาบะโหรานุภาเวนะ ကင်းငါဝါလူသေးစုမကပွင့်တော်မူကြတဲ့သုတ္တဒါဘာဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်တို့ရဲ့တကူတေဇောအာနုဘောတော်တို့ကြောင့်၎င်းဒါဘာဓမ္မနုဘဝေနမေလီတံဖူလီတံနိဗ္ဗာန်ပတိတေဟုဆိုတော်ဆေတံတော်တရားတော်မြတ်တို့ရဲ့တကူတေဇောအာနုဘောတော်တို့ကြောင့်၎င်းဒါဘာတန်ခါနုဘဝေနမေကထံလေးရောက်ပလတံလေးရောက်ဆိုတော်ရှင်တော်ရိယတံဃာရှင်မြတ်တို့နဲ့တကွာတိလကိုတမားတိကိုပညာကိုနုနဲ့ပြည့်စုံတော်မူကြတဲ့သမုဒိတံဃာ အရှင်ကောင်းရှင်မြတ်ပေါင်းတို့ရဲ့တကူတေဇောအာနုဘောတော်တို့ကြောင့်၎င်းသရဏိယောညာမှာဘေကမဆိုင်ချင်းရှိတိုင်းချင်းရှိတိုင်းသူခီကိုရှိတဲ့ပြန်ကြောင့်မှချမ်းသာခြင်းရှိကြကုန်သည်ဘဝတို့ကောင်းစွာမသွေးဖြစ်တော်မူကြပါစေတည်းယူသေးစွာလျှောက်ထားပါသည်ရှင်သူမြတ်ဖျားဖျားဒီမှာလို့ ငှဝလာမိသားစုမမဒီလူရန်ငွေမှာ23,000ထောင်ဖြစ်ပါလေဗျာတရားနာကြောက်လာပါတော့ဓမ္မမိတ်ဆွေ9,000ပေါင်းမှလူရန်ငွေမှာ6,000၆,000လေးတောင်ဖြစ်ပါလေစွတ်စုပေါင်း30,000နဲ့3,000ကျက်တိတိကိုဘဝကာမဖြစ်လူရန်မှာလေရှင်ဗျာဒီလူရန်ဟုအစုစုတက်ကိုဥသိမ့်မြတ်မှလူရန်၍ထုံးစေးဆိုင်မှဒေါက်တာဥရဲ့ထုံး တာဒုတာဒုတာဒု ကျေးဇူး တင်ပါတယ်ရှင် နောက်ထပ်စက္ကမဲ့ လူများမှာ ဟိုဝလမ်းမိသားစုမှာ တင်ငန်းချင်းတစ်ချင် ကွယ်လွန်သူမိဘနှစ်ပါးနဲ့ ကိုကြီးဦးစိုးတင်ရည်စု၏ ဦးစိုးအောင် ဒေါက်ခင်ဆောင်ဝင် မောင်ဖြစ်သူကိုချိုကြီးတို့မှာ တင်ငန်းချင်းတစ်ချင်နဲ့ ဆေးတစ်ချင် ဒီသားစုများအမအားလုံးမှာသင်္ကန်းသွေးစုံ၅စုံလှူဒါန်းဖြစ်ပါတယ်ဖြစ်ပါတယ်ခဏတည်းရန်ဆေးတစ်ချင်းပါပါတယ်ရှင်အဲ့အတွက်ကိုဦးလှမင်းနဲ့ကိုကျော်စွာတို့မှဆက်ကပ်ပေးပါရန်တာဒုတာဒုတာဒု Tadu, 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 tadu. Tadu, tadu, tadu. Siaro asin tu mi apa ya? ကွယ်လွန်သူမိဘဆွေမျိုးပေါင်းတို့အားရည်စိုးရီလူရန်ညတော့ကုသိုလ်အဖို့စုများနေတကွာအလူရှင်မိသားစုများမှာစုပေါင်းရီလူရန်တော့ကောင်းမှုအဆုစုတို့ကိုရေးဆက်တွန်းချအမြပေးပါရန်ခြေစုံဥခိုက်လျှောက်ထားပါသည်ရှင်သူမြတ်ဖျားတခါကြီးများတရားနာကြွလာတဲ့တန်ခါတော်ရှင်များများဟု
ကဲဦးဇင်းတို့ကျန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များအလုံးကျိုးဆောင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များကျိုးဆောင်နေတော့မှဦးဇင်းတို့ရည်သက်တုံချအမြတ်တမ်းပေးဝေကြရအောင်နော်အလုံးမိမိတို့ဘီလို့ထားတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုရှုသူကိုအာယုံပြုပြီးတော့ဤကုသိုလ်ကောင်းမှုရှုသူတို့ရဲ့ဆွမ်းတတ္တိကြောင့်နိုင်ညာပုံညာမြေနိဗ္ဗာန်ကိုလင်မြန်ထုတ်ချအောင်မျက်မှောက်ပြုရစေလို့ဆုတောင်းကြမယ်အလုံးသောတတ္တဝါနာကုသိုလ်ကောင
Phaya Phaya Dvi Dodo Di Shandi Yaku Dhamma Dana Dhamma Bhuja Dhamma Tawana Dhamma Dedana Daya Alu Pelu Jaya Ichenka Nai Swa Ashiramya Luraya Do Dana Kudu Sauti Yado Tila Kudu Tiaromya Ku Nayu Yado Dhamma Tawana Pawana Kudu Tia Wene Pate Yui Sada Yaya Sanya Jaya Do Wiya Wisa Kudu Tungnya Dai Dai Pulau Jaya Do Wiya Wisa Kudu Ike Do Miam Yato Kudu Kamu Asu Sudoko Pulau Jawa Go I Asyam Pia I Kamu I Kudu Ru I Swanta Dija Menya Ponya Nyanyi Bangu Lim Yan Tocha Miam Mau Pia Walu I Asyam Pia I Kamu I Kudu Ru I Pobaga ku Adet Tensya Shime Shibshi Kongdo Poba Miwa Swim Yota Jinu A Asa Dhaji Daum Zedabo Jindi Kongdo Adawa Nanda Ru A Tadu Tamya Biwi Ngawa I Amya Yaja Yui Kosei Nipsha Jama Chanda Jadi Shijya Pasito Alo Jaja Damya Amya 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 Shura Muja Vahula Tadu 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 Alo Jaja Damya Amya, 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 Shura Muja Vagula Tadu, Tadu, Tadu Alo Jaja Damya Amya, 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 Shura Muja Vagula Tadu, Tadu, Tadu